nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rau ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 31 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Shalata praw 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jaw Patrick Nawk Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Madu Yesu sumsing lamu de lung wa ai poi laban rai nga ai. Hkristu dan pru ai gaw, chyoi pra ai ni a galoi mung myit mada ai shara rai nga ai, nga nna Spurgeon kaw na e tsun lai wa ai. Mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Leonardo da Vinci gaw shi a studio kaw na sumla kaba langai mi hpe galaw hpang lai wa ai. Shi gaw dai sumla hpe galaw na matu aten loi mi jaw lai wa ai. Ga baw hpe lata ai, ningmu hpe matsing jahkrat ai, outline ni hpe sketch galaw ai, nsam ni hpe jai lang ai. Shi a n mai hkan sa ai hpaji byeng ya hte dai hpang kalang ta shi gaw sumla hpe n shangut shi ai sha jahkring kau nhtawm, shi a jawng ma langai mi hpe shaga la nna, dai bungli hpe ngut kre hkra galaw na matu tsun lai wa ai. Dai jawng ma gaw shi a madu galaw hpang wa ai sumla kaba hpe shi n ging n dan ai hte n lu galaw ai ngu nna ninghkap lai wa ai. Rai tim, Da Vinci gaw shi hpe atsin sha nga ya lai wa ai. Ngai galaw ai lam gaw nang hpe kaja dik htum galaw na matu shadut ya na n rai ni? ngu nna mahtang tsun lai wa ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw lai wa sai shaning 2000 daram kaw nna hpang wa ai. Shi tsun ai lam ni, shi galaw ai lam ni, grau nna shi hkam sha ai lam ni hku nna hpang wa ai. Shi a kabu gara shiga hpe ga shadawn hku nna tsun dan let, sumla hkrang hpe ngut hkra galaw na matu anhte hpe tawn da ya lai wa ai. Dai gaw, sumsing lamu de lung wa ai shi a kabu hpa shiga rai nga ai. Dai ni e anhte a Madu sumsing lamu de lung wa ai poi hpe galaw nga ga ai. Yesu gaw hkrung rawt ai hte nhtoi 40 ya na ai hpang, Yerusalem makau na tsanlun bum hte ni ai Bethani mare de sape ni hpe woi sa let, shanhte hpe shaman ya let, sumsing lamu de lung wa ai. San Luka gaw Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam lahkawng hpe tsun dan da ai. Langai mi gaw shi a kabu gara shiga ngut ai hpang, langai mi gaw kabu gara shiga, langai mi gaw kasa ni a kasa laika nnan hpang ai ten rai nga ai. Shing rai, Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, Yesu a dinghta prat htum mat ai hpe madi madun ai hte rau, shi a sumsing prat hpang wa ai hpe mung madi madun ya ai. Lahkawng lang ngu na hta bai du sa na lam hpe ga sadi jaw lai wa ai rai nga ai. Langai hta e, Yesu gaw sape ni hpe tsanlun bum de woi sa nna, shanhte hpe shaman ya nga ai shaloi, shanhte hte hkam mat wa ai. Dai gaw Yesu a sape ni hpe tsawra myit hte shakram ai lam rai nga ai. Shi gaw shanhte hte rau shaning 3 ning tup nga lai wa sai rai nga ai. Ya gaw, shi sa du ai yaw shada lam hpe shadik shatup ngut sai re ai majaw, shanhte hte hkam mat na rai nga ai. Sumsing lamu de lung wa ai gaw, Yesu a mungkan ga prat hta shingra tara langai hpe ngut kre shangun ai lam rai nga ai. Hkumhkrang dagraw la ai lam hte e, sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, shara langai mi hta hkrum tsup ai. Sumsing lamu kaw nna shinggyim hkumhkrang hpe hkam la na matu du sa nna, sumsing lamu de bai shanun la hkrum ai shaloi, sumsing lamu de bai nhtang wa ai lam rai nga ai. Shinggyim hkumhkrang dagraw la ai lam gaw, sumsing lamu kaw nna Karai Kasang yu hkrat wa ai lam rai nga ai hte, Ascension ngu ai lamu de lung wa ai gaw, Karai Kasang sumsing lamu de lung wa ai lam rai nga ai. Hkumhkrang hkam la ai lam kaw nna hpang wa ai lam hpe e, sumsing lamu de lung wa ai lam gaw ngu kre shangun ai lam rai nga ai. Sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, Yesu a mungkan ga ntsa na asak hkrung lam rai nga ai. Yesu a hkrung rawt ai lam hte sumsing lamu de lung wa ai lam hpe Yesu a prat hta karan kahka nna, bung ai mabyin lahkawng hku n rai, langai sha re ai hku mu mada ra ai. Hkrung rawt ai lam hpe npawt nhpang hku nna, sumsing lamu de lung wa ai lam hpe jahtum hku nna mu mada ra ai. Hkrung rawt ai lam gaw npawt nhpang re ai hte, sumsing lamu de lung wa ai lam gaw Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe shingra tara masa hku ngut kre hkra galaw ai lam rai nga ai. William Barclay tsun ai gaw, teng sha rai nga ai. Yesu a hkrang bung sumla ni gaw hpang jahtum e htum mat wa ai aten du hkra n law htum byin wa na hpe n mai myit mada ai. Dai gaw masha ni a makam masham hpe hkrak sha jahten kau chye nga ai. Ga ntsa na Yesu gaw hpang jahtum e sumsing lamu na Hkristu tai wa ai shaloi, karan kahka ai shani du wa na ra ai. Yesu a hkrung rawt ai lam kaw nna hpang wa ai lam gaw, Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam hta lai nna, kaga jahtum n mai nga ai. Sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, Yesu a hkrung rawt ai lam a npawt nhpang rai nga ai. Yesu a mungkan ga ntsa na asak hkrung lam hpe hpung shingkang shadan dan ai lam a hkum tsup ai jahtum rai nga ai. Lahkawng hta e, San Luka gaw Yesu a sumsing lamu de lung wa ai lam hpe kasa ni a kasa laika npawt nhpang hta bang tawn da ai hku nna, sumsing lamu hta Yesu a prat hta asak hkrung lam nnan hte magam bungli nnan hpang wa ai hpe madi madun ai shiga hpe asan sha tsun shapraw da nga ai. Lamu de lung wa ai lam gaw yawng a npawt nhpang rai nga ai. Dai hpe laika ka sara wa hpang de tsun na matu npawt rai nga ai. Nawku Hpung a npawt nhpang rai ai hte, Yesu a hpang hkan nang ai ni a magam bungli yawng a npawt nhpang mung rai nga ai. Yesu sumsing lamu de lung wa ai majaw, wenyi a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai lam rai nga ai. Yesu shi nan tsun ai gaw, "Ngai wa ai gaw, nanhte a akyu a matu rai nga ai. Ngai n wa yang gaw, hpaji byeng ya jaw ai wa nanhte hpang de du na n rai. Ngai wa yang chyawm gaw, ngai shi hpe nanhte hpang de shangun dat na we ai." Yawhan a laika daw kaba 16, daw kaji 7 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Sumsing lamu de lung wa ai Yesu gaw sape ni kaw nna shi a shanip shana hpe n la kau ya ai. Shi gaw sumsing lamu de lung wa nna, sape ni gaw shara shagu de hkawm sa let, dai kabu gara shiga hpe hkaw dan nga ma ai. Madu mung shanhte hte rau bungli galaw nga ai. Dai mungga hpe hkan nang ai. Lamik kumla ni hte shagrin da mu ai. Shi a sape ni hku nna ya du hkra asak hkrung nna, magam bungli galaw nga ai. Chyum laika hpaji ninghkring Maclaren tsun ai gaw, masha ni a ntsa e wenyi hpe shangun dat ai gaw, lung wa ai Hkristu rai nga ai. Masha ni a myit masin hpe madat mara na matu hpaw ya ai gaw, lung wa sai Hkristu rai nga ai. Maigan masha ni hpang de shi a kasa ni hpe shangun dat ai gaw, lamu de lung wa sai Hkristu rai nga ai. Dai ni na ten du hkra, nawku hpung a san seng ai lam n-gun atsam yawng a daju mung rai nga ai. Shi hkrung nga ai majaw, ga ntsa e nga ai Hkristan hpung nga nga ai. Dai majaw, dai gaw galoi mung hten za n hkrum na rai nga ai. Ya aten sumsing lamu hta Yesu galaw nga ai magam bungli hta kaga lam langai mi gaw hpyi nem ai magam bungli rai nga ai. Shi gaw anhte a matu Karai Kasang a man e galoi mung lapran hku na nga nga ya ai. Shi gaw anhte a matu akyu hpyi ya na matu tutnawng e ahkrung nga ai hkinjawng agyi wa rai nga ai. Masum hta e, sumsing lamu de shalun la ai Yesu gaw bai du sa na ra ai. Shi sumsing lamu de lung wa ai hpang, sape ni lamu de mada yu nga ai shaloi, hpraw ai palawng bu hpun ai lamu kasa lahkawng gaw shanhte hpe, "O Galile masha ni e, nanhte hpa majaw lamu de mada yu nga myit ta? Nanhte mu yu ai zawn, sumsing lamu de woi shalun la ai Yesu gaw, ndai Yesu nan dai hku bai du sa na ra ai," ngu nna tsun lai wa ai. Sumsing lamu de lung wa ai Yesu gaw bai du sa na ra ai, ngu ai hpe kamsham nga ga ai. Bai nna e, shi bai du wa ai shaloi, shi gaw tingnyang ntsa e hkawhkam hku dung nga na ra ai hte, shi hpe kamsham ai anhte ni mung shi hte rau htani htana up hkang nga na rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, sumsing lamu de lung wa ai Madu gaw anhte hpe lit langai mi jaw da ai. Shi a sharin achyin ai lam ni hpe hkan nna, anhte a prat hpe shi a mying ningsang hte shi a shiga hpe mungkan masha yawng hpe shachyam shabra na lit hpe gun hpai na matu rai nga ai. Anhte hte rau galoi mung nga nga ai Madu a Wenyi gaw ndai bungli kaba hta anhte hpe karum ya nga u ga. Akyu akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Madu Yesu lamu de lung wa ai poi laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 11, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika daw kaba 9, daw kaji 24 kaw 28, daw kaba 10, daw kaji 19 kaw 23, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 46 kaw 53, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi lahtaw jatsawm pan mahkawn da ai, Garai lata hte makawp ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kut Hkai jau aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, ya ten majan byin nga ai buga shara shagu na, hpyen koi yen hkrum ai nu wa hpunau, makyin jinghku ni yawng hpe, Karai Kasang lam woi bau sin ya nna, gade n na ai ten hta, tinang a buga dum nta de bai lu wa mu ga hte, anhte a Myanmar mungdan, alawan ngwipyaw simsa wa u ga, nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadaw mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung lungchawn kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, anhte Myanmar mungdan kata kaw nga ai, Wunpawng ramma ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nna, shing lu mai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng bang sai Hkalan mare hta shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lungling kaw du nga ai Margaret Sung Yaw kaw nna, kanau Lucia Sung Lu Yan nu wa ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu nna, myit mang ai lam shagu hta Karai Wa lawm ya ai hte, ngwipyaw awng dang ai Hkristan gunding hku byin tai nga lu mu ga, ngai du nga ai shara kaw na, laksan kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hte shakram dat nga ai. Myitkyina Njang Dung kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, RVA magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi karum ya ai hte, lai wa sai 2022 ning ten, ngai hte rau Alaw Bum kaw rau sha, majan gasat shang lawm lai wa sai, myit rum manaw manang ni yawng, du nga ai shara kaw na, kabu gara hkap madat la lu mu ga hte, asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsi mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, ngam nga ai shanhte a dum nta masha ni mung, sharan shabran hkap madat la lu mu ga ngu, myit rum shakram dat ai nga nna, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Stephen Nawhkum Zau Tu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Garai lata hte makawp ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangun shapyaw ya dat ga ai. Wunpawng myu a tsawm htap ai shingni nhtang hte, n-gun hkawm nga ai Alaw Bum, shingkang shingwang hpring, numsha laklam madu, sakse ni nang ngang sa nga. Singsa lam a npawt madu hte rau rai nga, Alaw Bum hpe shinggrup let makawp maga da ai, dum sumshi hte dum hkun mali, dum hkun manga, dum shi masat, dum shi jahku, hten man ni rai nga, mung shawa, hpyen hpung ni yawng, dap hpawm e e hte hpunau hkang ni, shang lawm let, Alaw Bum a sari hpe bai makawp, myu sha ni a makawp maga da ai, hpung 30 hte dinghku 4, dinghku 5, dung 18, dung 19, hpyen man ni rai nga, mung shawa hten hpung ni yawng, tap hpawm hte hpunau hkang ni, shang lawm let, alaw bum a sari hpe bai makawp, yu sha ni a labau hta galoi mung, malang na sai. Myit masa lam a npawt nhpang, sharawt ya let rawt malan ninghta hpe bai su ya sai. Myit masu taw shawng lam n mu ai, ningsin kasa hkawm ai zawn sha, rawt malan jinghkaw grai lu ai rai tim, numsha ni yawng nna bai rawt, tinang mungdan makawp la lu na, nang ngai yawng a atsam rai nga, myit n gaw ga, myit la let makawp nga ga. Myit magru taw shawng lam n mu ai, ningsin kata hkawm ai zawn sha, rawt malan jinghkaw grai galu ai rai tim, numsha ni yawng nna bai rawt, tinang mungdan makawp la lu na, nang ngai yawng a atsam rai nga, myit n gaw ga, myit la let makawp nga ga. Myit n gaw ga, myit la let makawp nga ga. E, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. hpung hkring dat gaw, kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai.